Ban sa ban doli, ban po ban wali, ye kuɣula yi ŋɔ. Ban sa ban doli, ban po ban wali, ye kuɣula yi ŋɔ. Ma tɛhi yoli zaa ka o tɛhi ti Naawuni zuɣu oi kom nyɛla a bia waasa ka a yɛli ma ni ti chaŋ puni ti ku o. A nya ka o teeŋa zibi ka moto kiya. Driver teeŋa maa. Naawuni ka daadam. Ka daadam bala Naawuni zuɣu. Niri doli zuɣu maa yɛltɔɣa Naawuni zuɣu ti yɛli. Ah! Nakɔha gbuna o niŋmi nimmɔhi duula ni ka niŋ o n gaba chaŋ. Baandi timbana naan zaŋ bin tima ka tu alahachi kuriti. O alahachi naawuni di yɛn su kom ka di n yirina zaŋli n malila naawuni zuɣu. Baba jana nim shɛli a ni ŋubiri ŋɔ a bi mi di yi shɛli la a na ku sahi ŋubi li. Wanda! Ah, no, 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 no. Ah, ah. Nigga. Oi. Baba jana nim shɛli a ni ŋubiri ŋɔ a bi mi di yi shɛli la a na Baba jana nim shɛli a ni ŋubiri ŋɔ a bi mi di yi shɛli la a naan zabi di zuɣu to kɔŋbɔŋ paɣa ŋɔ yooma nina duula mini gɔnda ban deei ni kanli ŋɔ bin ka chaŋ bin gaba chaŋ. To kɔŋbɔŋ paɣa ŋɔ yaa yooma nina gɔnda mini duula ban deei ni kanna ŋɔ bin gaba chaŋ to chimsi a nyɛla yiya ka piira suyu bindira na di. Zamba shɛli yi ni niŋ yi shɛla ka yi ku mi ni ŋmani bala yi yili ŋɔ dundɔŋ ni. N saha mi yi paagi ni kana ti di, ka yi naan shɛda n-yɛli ma ni bira ka yi duɣi. Ka mi ni ni ʒiya ŋɔ, man bi bɔri bira yɛtɔɣa n tooni mini n nyaaŋa zaa, hal a yi zaŋ bira bari ma, m pala ŋun yɛn di li. Dochimsi a nyɛla yiya ka piira suyu ʒɛri di ku nani. Gonda mini Duula ye kuɣula yi ŋɔ ban saɣi ban doli. Gonda mini Duula ye kuɣula yi ŋɔ ban saɣi ban doli. Gonda mini Duula ye kuɣula yi ŋɔ ban saɣi ban doli. Gonda mini Duula ye kuɣula yi ŋɔ ban saɣi ban doli. Ban saɣi ban doli. Ban po ban wali ye kuɣula yi ŋɔ ban saɣi ban doli ban po ban wali ye kuɣula yi ŋɔ nakɔha gbuna o niŋmi nimmɔhi duula ni ka niŋ o n gaba chaŋ nakɔha gbuna o yooi maa nyina duula ni ka niŋ o n kola chaŋ. Baba jana Nim shɛli a ŋubiri ŋɔ Yi shɛli a na kusa ŋubi Baba jana Nim shɛli a ŋubiri ŋɔ A bi mi din yi shɛli a naan zabi di zuɣu To kɔŋbɔŋ paɣa ŋɔ yooma nina Duula mini gɔnda ban deei ni kanli ŋɔ bin ka chaŋ To kɔŋbɔŋ paɣa ŋɔ yaa yooma nina Gɔnda mini duula ban deei ni kanli ŋɔ bin gaba chaŋ Doo chimsi a nyɛla yiya ka piira suyu bindira na di Doo chimsi a nyɛla yiya ka piira suyu ʒɛri di ku nani Gonda mini Duula ye kuɣula yi ŋɔ ban saɣi ban doli Gonda mini Duula ye kuɣula yi ŋɔ ban saɣi ban doli Gonda mini Duula ye kuɣula yi ŋɔ ban saɣi ban doli Gonda mini Duula ye kuɣula yi ŋɔ ban saɣi ban doli. Wɔwɔ bi. Hajiya Saratu. Bari wɔwɔ bi ba. Ma kunu akyiri. Nana mi jode. Hey! Wɔn ba wɔn kɔ wɔ akyi. Wɔn ba yɛ wɔn bra. Aha. Eh. Akɔde. Nana. Tɔ. Ohunu Hajiya Saratu aba. Nana ma hunu. Tɔ. Hajiya Saratu. Wɔn kotokoto. Wɔn kotokoto. Wɔn bu nkotodwe. Agode. Nana. Mede ka mekyerɛ wo. Hajiya Saratu. Wɔde nipa wɔ nam kwan ho ba. Oduru ha deɛ, adeɛ a ɔbɛyɛ no, ɔbɛka no mate. Saratu. Nana. Ehunu ba. N'abɔde. Bagye mede me nkurɔfo yi ɛba abɛtena wo. Agode. Nana. Ɔyɛ hohoɔ. Bisa wɔn so kwan so. Hajiya. Nana Agode. Sɛdeɛ nana sie ni. Wɔse mo kwan so. Ɛkyɛ nana sɛ nea ɛde me baa ha no na mede me n'akɔfoɔ no baa. Nana. Nana. Tawane nkɔ. Sɛdeɛ agye aseɛ no no, wɔsɛ nam mmoa a waboa no deɛ wahu. Ɛna ɔde ne nnamfofoɔ yi aba sɛ boa wɔn ma no. Wadaworo ma nti nana boa wɔn. Yo. Hajiya. Ɔmo pɛ sika. Mbɛboa wɔn. Mbɛboa wɔn sɛdeɛ meboa wo no. Ɔbɛnya sika. Ɔbɛnya sika te sɛ mpoano a wonya no. Na mmom deɛ, onya sika no wo mba deɛ, mm-mm, mm-mm, mm-mm. Wonim. Maame, mba boa wo. Mba boa wo bɛnya sika papapapapapa, wobɛsi dan. Wobɛnya ka, wobɛnya kunu. Na mmom no, na wonya sika na wo mba deɛ, mm-mm, nana bɔto. Wɔmfa wo ho wɔ nkyɛ. Ka kyerɛ wɔn, mba boa wɔn. Ni n kana kpe ŋɔ ni n bɔri shɛli kam n yɛn nyɛ mi ni ŋun kpe ŋɔ mi ni a yi kpɛna a bi lan yira ni amaa a yi kana nti bɔri sɔŋsim o sani a ni nya n lan labi nya a ni nya loorinima n-nya yiya n-nya laɣipiɛliga n-nya dab suma yi ni bɔri dab shɛba ni amaa yɛla dii tola bilifu a mi yi kpɛna kpe a bi lan yira o ni yɛn ni yɛli shɛm m-bala m bahi wum o Nana maa ka chɛ. Yo. Tɔ. Ɔmo gye to mu. Baatɔn. Tɔ. Wo ti deɛ, wonim sɛdeɛ yɛyɛ no. Ansa na mbɛboa wɔn no, kyerɛ okunu nkwadaa mmiɛnsa, obiara bɛko baako baako baako, na wɔn ayɛ nnan mo de ba. Akwadaa babunu, nkwadaa nketenkete, nkwadaa ɔbaa wɔn hono bɛrima da. Ansa na bɛrima wɔn hono ɔbaa da no, ne mogya na mepɛ. Nti wɔn nya ba deɛ, wɔn bɛnya sika. Wobɛnya sika, wobɛtɔ kaa, wobɛsi dan. Kunu papa wobɛnya, wobɛma no biribiara, nanso no, asɛm wɔ akyire. Wote? Na wɔmfa wo nka nkyerɛ wɔn sɛ ha deɛ wɔmba wɔn nsa wɔn kɔ. Sɛ wokɔ na wɔba na wɔbɛkɔ deɛ, mm wobɛbɔ dam anaa wɔbɛwo. Nsɛm ka kyerɛ wɔn. Daasi, Nana ni yɛliya ni kpe ŋɔ ŋuna, ni a yi kpɛna kpe nyaaŋa labbu lan kani. Ni a mi yi kana kpe, a yubu kam yɛn niŋmi. A yi da loori pala m-me yiya n-nya ariziki piɛli ŋɔ a nuu ni, a ni bɔri li shɛm. Ŋun bi ŋmaari tira, ŋun mi da ariziki yɛn ka di ku yɛn kamina gubu ka a baŋ ni a nya ariziki ni amaa ni din beni nyɛmi ka a mi n-ti noli ni a ti yɛn pali di shee yi zaŋla daadama na. Ni o mi bɔrila ninsal maa ŋun di nyɛ paɣa ŋun ʒi doo. Di bee nyɛ doo ŋun ʒi paɣa. Di lɛri ka o wuhi maa, yi mi zaɣ yino kam yɛn zaŋla yim na ni yi wum ya bee, amaa nyaangi labbu kani. A yi bi saɣi a ni kpe yinyari bee ka a kpi. A ʒiya, o yi lan ni ti nya bihi na ŋɔ maa, lala bihi maa ti ku tooi nya lala bihi ŋɔ maa. Ka lala biŋkɔb so ku tooi niŋ irin bua bee piɛɣu, bɛ ku tooi ku niŋ ka chɛ bihi ŋɔ maa yaha ti yɛn nya ba. Fom a noli. Nana boli. Ayiya. Teema ni tu nana sɛ nkurɔfo no abisa sɛ yɛntumi nnya odwan anaasɛ abirekyie anaa akokɔ bɛtumi ayɛ saa adeɛ no. Hmm. Na nipa no deɛ ɛɛdi mu o. Yo. Nana. Nana. Awari. Nana. Ɔte o. Ayi asɛm ntie ma no too sɛ ne nnamfofo a wɔde wɔn baeɛ no, wɔn dwan toa so kyerɛ sɛ, sɛ nka ɛbɛyɛ a, boa wɔn kwan bi so sɛ nnipa no, ka wɔbɛtumi de aboa de aba a, na nka wɔaboa wɔn adan no ama wɔn. Ɔse memfa nto wɔn anim nana. Wode, Nana. nka nkyerɛ wɔn sɛ, wɔgye wɔn baba deɛ, nyɛ wɔn asɛm. Wɔpene deɛ meka no deɛ, wɔnyɛ nsɛm. Mehunu kwan mbɛboa wɔn. Na ha wɔmmɔ wɔn kɔkɔ a, wopɛ sɛ ɔkoe a, ndeɛ wobɛdwane wokɔ. Na wompɛ sɛ ɔkoe deɛ a, ɔgye to mu. Ahyia, sɛdeɛ Nana seɛ no, wɔse ɛha mma yɛnyɛ mo haw sɛ mobɛgye atum ne hia na mmoa a ɔwɔ no ɔde bɛboa mo. Ka kyerɛ wɔn. Yoo, yɛda ase. Ne yɛreya. Nana ne yɛreya. Ne yi ne deɛ yi saɣi ti. Ni yi nyɛ ninsal maa na ŋun ni baŋ o ni yɛn niŋ shɛm, ka lala ninsal maa paai kpe. O ni baŋ o ni yɛn doli so shɛli ka yi ʒini lala ni daadam maa na ka di ŋmani ninsal ka yi ʒiri maa. Maame wansolo, wansolo koraa, wansolo. Ni di zɔri dabiɛm, ni di chɛ ka dabiɛm mali ya. Bɔni wunni hɔ. Sika bebree nipa wonya no nyinaa, wo nsa wo ndi no wontumi wɔnyɛ adwuma wonya sika. Wode biribi wo fra mu woyɛ na wonya sika. Na meka me ho tiri sɛ ha deɛ wo ba na wonyɛ wobɛ kɔya anaa wobɛ bɔ dam. Ni zaɣ shɛli din be tiŋ puuni maa zaa ka di zaa nyɛla amaŋa. Di zaa pirigili nyɛla kpe ŋɔ dini. Din kuli kpalim nyɛ laɣim din ŋɔ nyɛla bɛ laa ŋɔ. Ni di zuɣu kpe ŋɔ mi a kana a yi niŋ di viɛla a mi yi bi niŋ a yi a pala ŋun lahi mali nyɛvili. Di zuɣu yi saɣi bee yi bi saɣi Nana guli ti mi. Yi saɣiya? Pacho, Nana n-tu Nana sɛ ŋun nkurɔfo no apene. Ae, wɔn apene so. Nana! Nana! Agode! Wane nkɔ. Wadaworoma, wɔse boa wɔn na dan no wɔn ma wɔn, na wɔagye atum. Wɔbɛyɛ. Ka kyerɛ wɔn sɛ wɔmpagya wɔn nsa. Asia, ka kyerɛ ɛyɛ wo nnamfofoɔ no sɛ, Nana seɛ sɛ wɔntene wɔn nsa wɔ wɔn anim. Nana bosom ka sɛ, Nana na abɔto mpa w'anim sɛdeɛ da bia meyɛ no no, hwɛ na wɔngu m'anim ase sɛ ɔpɛ mmoa kɔ sɛdeɛ ɔyɛ no daa. Ɔpagyapagya wɔn nsa. Wɔngye. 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 Wɔnkɔ, Agyea. Wonim sɛdeɛ meyɛ no no. Nka nkyerɛ wɔn, wɔnyɛ ne saa. Wɔnkɔ, wɔnkɔ, wɔnsɔre wɔnkɔ. Yi kuli pam tinim ŋɔ. To zahima. O ai. Wum ka sa kuli wum paa. Shee yi kɔrɔkɔrɔ. Oi. A wumiya. Ka pa nyɛ paɣasara. Pupuŋa chani maa yaɣaya. To, Hajiya Saratu. Fa to nua no w'anim sɛ, wɔde kraman deɛ ɔba so deɛ sika no ɔmbɛnya. Nti ka kyerɛ wɔn. Nana ni yɛliya ni pumpɔŋɔ ni pa zaŋ daadam chɛbu lɛbi ba bihi zaŋ na ŋɔ, ni pa nyɛla ariziki maa. To, na nea ɛwɔ mu ne sɛ, sɛdeɛ wɔde kraman no aba no, wɔbɔ wɔn mmɔden sɛ ma wɔn nhunu kraman ketewa te sɛ nea wɔkita wɔn no. Mpaeɛ na amaa ni zaɣ yino kam nira ka a ti go n-chirigi ba bi shɛli niŋbu ŋɔ ti tooi. Na sɛ wɔnim na wɔfa wɔn na wɔhono kraman deɛ, wɔbɛbɔ dam, wɔbɛyare, wɔbɛporɔ, wɔbɛwu, na wɔtwa saa deɛ wɔmba ha, na na wɔngye wɔn nti nyɛ wɔn hɔ no. Ni ka pa ni lala ka yi zaɣ yino kam yi wali niŋ ti pa wumli n-go n-chirigi baa ŋ-ŋɔ ti ti o naan kpi bee ka a kpe yin yari. Bee ka a gbaai doro m-poogi a na ku yɛn nɛm ʒiya ka pooi. Nana, ma ka chira o. Yoo, Hajiya Saratu. Nana. Ɔmo ate nea asɛm meka no deɛ. Baatwa, ɔmo so. Nana bosom ka ʒiri mali naa sɔŋ sɔbɛsi saŋa ŋɔ amaa mi amaa di bɔ shɛm so sɛbɛsi pia. Agbeli Nana na o tu nyu ya sa na o sɛ waagye wɔ. Nawate. Yo. Easy. Nana bosom kɛseɛ sɛdeɛ ɔsisi yɛ no ɔmo de nneɛma no deɛ ɔba ka sɛ ɔmba no mogya no na nana wagye ɔmo tom sɛ deɛ biribiara tɔ yie. Ni da shɛli ti nyɛ ŋɔ maa. Naawuni chɛla. Naawuni chɛla. Naawuni ku pahi ma guni ka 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 niŋmi ti kpiɔŋ ka ti ka ti dima. Ka chɛ ti ni yi kpɛna ti kpɛri ni la nukuma. Sabambo saba. Karfi na zo dam kungo na ku ce. Tin yi ku tuna tin kpɛm na ti zaa. Ko bo kani. Ba sahi. O Ni kpɛ ŋɔ maa na. To ma yi kuli kpahi ŋɔ maa ka kpɛ ofiisi ni. Ayi duli ŋɔ ka n kuli duuna. Duli ŋɔ ka n kuli duuna. Duli ŋɔ ka n kuli duuna. Maa nya biyo ti yi tiisi kpɛbu tam ka n lahi labina n ti nya pipia. Di naan maa. Mr. Mustapha, dama ka min zo ba kana kyan ko. Ka fi so kuli shi kyan wo shi shi ra bon kuli sul urun ka fa tinno ku da tamu titi. Ta ta dalla samle. Aso na ku yo ma je ka mai to an kana wannan to an ko ya. A ka kuma inin laban shagaya. In yul damma. Yi ma dira. Yi mi abiyo. Ma din chak tile biɛm je shɛm ka ye bi piɛ tim maa. Ba. N chaŋ ne wa da kan ti paɣa so kɔhi dikuni maa n ti daya di mini di tuna. Paɣa ʒiɛɣu maa sani. Mr. Bambosti. Aya na ti sa. A yi di ŋɔ maa ka n kpahila maa ka kpɛ n ti dɔni a yi saa niŋgbuna pala tiba ka kuma a nyurila ka bi dira a bi nyaa labiri nyaanga a ni labiri nyaanga i fo ŋɔ ni bi ti yɛn zɔra mi dɔn bi yɛn tahi ni eesi n bala ka di mi pa eesi a nyurimi ka bi dira. To asiba ŋɔ maa asiba ŋɔ maa madam bɛni asiba ŋɔ maa a yi ku kpahi ŋɔ ka kpɛ ofiisi ni a yi baɣa kani kom ŋɔ kuli daa. Ashisharatu, Ashia Latifa. Dimia, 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 la piele kunkuna. Dimia, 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 la piele kunkuna. Ashisada, Ashia Dontiba. Ni Ashinayaba. Dimia, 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 la piele kunkuna. Dimia, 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 la piele kunkuna. La piɛligu n kuna yɛli niŋ mi yuu La piɛligu n bɔŋɔ di bi diri ka gɔri chenji yɛla La piɛligu n bɛni yɛ sa mi yuu La piɛligu n kuna yɛ dim yi maŋa yɛ niŋ mi yuu Aji sharatu La piɛligu n bɛni La nɛm la niŋ ma yuu La La nyam. La piɛliga. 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 La nyam. La nyam. La piɛliga. La nyam. La piɛliga. La nyam. La piɛliga. La nyam. Nyama. Yuli nyama. N ʒiya ŋɔ. N yɛn tɔɣisiya n yɛltɔɣa n bɔhi ni gbaai. Amaa zuŋɔ nyam ni za za shɛli. Ni bɔri loori shɛli din ka n duɣira. Loori bin nyaɣisa ka bɔ lee nyaɣisa. Ni bɔri ni n chaŋ silimiin tiŋ kam di ka n chana mi ti chaŋ buntiŋ ka labina. Plane shɛli ni bɔri din ka n kpɛra. Di zuɣu yi zaɣ yino kam ni yɛn zaŋ yi ariziki maa n-di yi maŋ shɛm, zaŋ ya di. Yi yɛn zaŋ li niŋ kam, fusa kam yi niŋ li. N ʒe yi La piɛliga. La nyam. La piɛliga. La nyam. La piɛligu n bɔŋɔ di bi diri ka gɔri chenji yɛla La piɛligu n bɛni yɛ sa mi yuu La piɛligu n kuna La piɛliga. La nyam. La piɛliga. La nyam. Zuŋɔ ti ni ʒini ʒi shɛli ŋɔ maa ti ti ma pun di naai yɛltɔɣa maa ti ti zaa. To ti mi gba ku chɛ biɛla tabisibu ti ni tabisi di zuɣu n puhiya ka paɣi pam. Mali zaa daa mi ni bɛ shɛm zuŋɔ taɣibu bi kana. Taɣibu kana. Fom ŋɔ na yili n kan ka m bi gili kpɛri ti suhukpaligu mini yɛli bɛ di yɛri naan zuhi. Aŋɔ ka zuŋɔ ka shɛba n kpɛri na ka n tiri ba. Fom ŋɔ na ni ʒiya ŋɔ bakɔi kam n so pili ayi bala bindira. Mali zaa nyɛli. Loori shɛŋa din ʒe sambani ni ŋɔ. To man bi kpɛri li, loori kpɛriba beni mi. Fɔŋ maa ŋun kam kana bɔri loori ka n che ka o kpi o kpuɣi chaŋ n-ti niŋ o ni niŋ shɛli. Di zuɣu zuŋɔ dabisili ŋɔ di wuhiya ni ti dim ti maŋa. Liɣiri ŋɔ yi ku kpi a di tu ni a deei a che ka bɛ baŋ ni gbaŋ kpi a. Di zuɣu ti dimaŋ biɛɣu m-pa nini ŋɔ. Laɣim nyam! Laɣim nyam! Laɣim nyam! Laɣa piɛliga! Laɣa piɛliga! Ni kpaŋ o mi zaa mi binshɛɣu kam. Ice water bɔɣim bi lo n-gili dakurili daani. Dakurili ni kaaya ayo ni yɛn pili, bannim pili li. Wahala bɔɣim bi niŋ, sali bɔhim bi kɔhi, ka zuŋɔ ŋɔ bɔɣim bɔri ka ku nya. To amaa yi mi ni yɛn niŋ binshɛɣu pumpɔŋɔ. Laɣa piɛliga! Laɣa nyam! Laɣa piɛliga! Laɣa nyam! To amaa ni bɔri ni niŋ binshɛɣu pumpɔŋɔ. Ɛɛ mi zaa mi ka n yila kpabiya na bee wula? N bɔrimi ni n chaŋ ti gbaai kpabiya ɛɛ mɔpila maa yili maa mini di yiya maa n fuɣikili ka daai yiya maa luhi ka me jiramiinsanim zali nimaani. To amaa tirisiya n ya ya sori lan tahi bindirigu nimaani n-deei di bindirigu. Man Latifa nyɛla ŋun ni tahi bindira nimaani. Laɣ piɛliga. Laɣ nɛm. Laɣ piɛliga. Laɣ nɛm. Laɣ piɛliga. Laɣ nɛm. Nyɛ o yɛli yɛltɔɣa ka nyɛ ka kumsi gbaami yɔŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. Yili bindirigu kura kam din guugi daa yi malimi tiri ma. Daba ata ʒiɛri so kam ni daa yi paagi o binkura ni o zaŋ li kpɛna ti ti ma. Amaa zunzuŋɔ ŋun yɛn yɛli ni laɣiri o nyaɣisa ŋmarila ʒiɛma. Ti zaa mi bi maagi li. To di zuɣu yɛlimaŋli laɣiri di shiri tu ni daadam mali li. Ti puhiri suŋ zaasa di bela ti maŋ sani. Nyama, pumpɔŋɔ n-gili yɔɣu n-kana nti zo ti nambɔɣu ka ti zaa niŋgbuna maai maa, ka chɛ yɛlimaŋli takahi ti ni naan daŋ kpibu ni ku nyɛ bukaata kurili ka ti ʒiya. Ʒe kura kam ka bɛ kpaari ti la ka a chinchin nyɛ dibaayi. Biɛɣu yuŋli paai shee a paɣi zaɣ yinga dɛli, ka biɛɣu neegi ka a paai so ka paɣi ŋɔ dɛli, ka a chinchina gbunni vugi. A pa yiya salli ka ti lɛbi yiya salli. Ka laɣ piɛliga! Laɣ nɛm! Laɣ piɛliga! Laɣ nɛm! Laɣ piɛliga! Laɣ nɛm! Dimiya laɣ piɛliga ŋuna, a ʒi saada, a ʒiya don tibira. Laɣ piɛliga. Laɣ piɛliga. Ni yɛn di fiila maa, di niŋdi ma nintam kumsi. Amaa man tuuli yɛtɔɣa zaa nyɛma, puhigu ka n na mali tira Ajiya Sharatu. Di pa o kɔbili ni, n yuli daa boondila Saadatu. Zuŋɔ n taɣila yuli boonda Hajiya Saada. Sokam yuŋɔ zaa so m-bi ʒi ŋmaligi paai ma. Yuŋɔ zaa so m-bi bo daajuɣu paai ma. Yili kam biɛhiri a ni shee n-gili paɣa paɣibu ka deei kɔbibihi di. Kaman zo dɔni diri pun yɛli. Maa ka shɛli n yɛli. Zuŋɔ man a je saada ni bɔri binshɛɣu ni niŋ dunia yaangi zuɣu din ka niŋda. Ni ʒiŋɔ nima China chani bɛ kpɛhiri ma nɛma. Bɛ ni yɛli Dubai, India n chanimi ka kanna. Luɣili kam ni bɔri ni n gili dunia yaangi zuɣu, nyɛ ka n chana. Di zuɣu ŋun yɛn ni ti ʒi saha shɛli ŋɔ bee dunia zaa laɣiri bi nyaɣisi o ŋɔ la ʒiri. Di zuɣu ma bee ti zɔriya dabiɛm naa zuɣu ti di wahala pam ti zaŋ laɣiri maa n-di ti maŋa. Zaŋ ya di maŋa ka bɛ baŋ ni laɣiri maa beni. Di zuɣu sokam di zɔri dabiɛm. Laɣ piɛliga. Laɣ niɛm. Laɣ piɛliga. Laɣ niɛm. Laɣ'piɛliga. Laɣ'niɛm. Laɣ'piɛliga. Laɣ'niɛm. Tɔ, ni yɛn zaŋ shɛli baɣindi ti yi di ti bindira ŋɔ naagi. Laɣiri bɔbu soya di zooi pam. Di zuɣu sokam ni yɛn niŋ shɛm m-bo liɣiri n-ti o maŋa m-bɔra. Amaa di soya nyɛla balibu balibu balibu. Amaa ti di ŋɔ ni bɔŋɔ di ka shɛli. Yi zaɣ yino kam ni chaŋ li labina dama a lala ka yi niŋ ka nya lala ariziki maa. Ka yi niŋ bina maa yi ŋun ni tooi yɛli ma ni yi ni niriba maa. Laɣ'piɛliga! Laɣ'piɛliga! Sokam dim o maŋa, sokam zaŋmi ariziki maa n-ti o maŋa din tu ka o zaŋ ariziki maa di o maŋa shɛm. N nyu ka chɛ noli wula ka a niŋ laa ti gbaai. Nɛsi paɣa maa n-daa tɔm a la ka a daa yo. N daa yo o mi. Oi, a ni bi mi nyin baŋ ma. Man gbaai doo ka nɛsi paɣa tim ma ka n ku yo o. A ku ʒiya yɛri ŋɔ maa, ti zo maa o bi kana, ti zo maa bi kana. To, ma ti na na yɛn guli o mi. Oi. Dab ŋɔ chana. Nyama a ka kɔba baa. Din nyaɣisim zaa shee pɔhim saha. A bi nya din ku ʒɛri eh. Din nyaɣisim zaa shee pɔhim saha. Di ʒe chiɣila maa niŋ di puuni ka a nyuri li, di chɛrimi. Wa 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 wa. Di chɛrimi. Pasa. Oi. Oh, ah. Vuhim ŋuna nyuli labi ka Ba ti ku jɛm nyuri maa ŋɔ chɛni maa. pam. Ka na bi nyɛ pɔhim saha, to a pa danyura. La. Eh, a pa danyura. Zuŋ a nyu dam. A pa danyura. A nyu dam yuui. Eh, a nyu dam yuui. Ya, a ka kɔba baa. Gumba. Ti mi nyuli naa ŋɔ maa yaa. O nyɛla ti ni dali sani maa chaɣ ti bi nyuli naa maa. Ka wula ka ti yɛn niŋ? Ti zom. Ti ku zoma. Oi. Ti zoma. Ka chɛ. Ka chɛ. Oi. Yaa pam chandi. To ka damya yaa. Zamya, zamya. Yama n laɣiri zamya. Oi. Zaŋmi n laɣiri. N dɔɣiri zuwami. Ibi ka chani maa. A zuwami. Ibi dɔma. Ti ma n laɣiri. N zuwami ti ni dama a yoya. Ti ni dama ti Ibi zuma n dam laɣiri ka yɛn deei ibi zuma. Oi. Maa bi tooi. Yɛltɔɣa m paai ti ŋɔ. Bom tooi ka ti chaŋ. A gba bom tooi. Ai, mɔŋ la shɛli n kani sani. Ti zaa di chɛmi ti di zuɣu n ko ku tooi bom tooi. Ti zaa bom Ka la shɛli n ka sani. Ai. A dikuni maa ti ni dama a bi deei chenji. N deei chenji wula ma ti zaa dam. Ka chenji to ai ka laɣiri ka dari dam. Yom yama laɣiri. Ti mi nyun naai ka wula ka ti yɛn niŋ. Maa mi kilaŋ kilaŋ. Zaŋ suɣuro yaa. Ah, ya, yom yama n je Zaŋ suɣuro. yom yama la. Maa mi kilaŋ kilaŋ. Mari ŋuna yɛltɔɣa m paai ti ŋɔ. Yom yama laɣiri ti ma. Ye yɛltɔɣa m paai ti ŋɔ. Ti tiri takun ti wuli ka ti paɣa maa Pahi suɣuro yaa. Biɛɣuni ti sa kana ka ti yɔhi ka yom pa. Zaŋ suɣuro. Na wula m bala. Bi dala dam ka bi yo. Ayi a ka kɔba zaŋ ba bahi. A ka kɔba n yɛliya mi. Yi kana na Dagbaŋ mi ni daa zalibu dali ka bɛ booni di yuli bɛ ka la. Yi kana ni ti nyu yɛli nyu amaŋ ti ka liɣiri ti yɛn nyumi. Ti yi nyu ka di masiri kana wan yo bɛ ka la. Amaa yi bi yɛli ka ʒini ka o niŋ tin ya ka yi dee yi nyu ka yihi la mi mi di din tahi gadama na. Ka kuriga nyɛla a la. Di zaa yiɣisila kpalaŋ kɔbiri. Ka o ni ti nyu yo. To diima niŋ shɛli ti ma m mini ba. Bia lan kana la, bia lan kana ka n dee n ka yoma n na bi kana. Ne ma po nyuri ma, amaa bɛ mi ni bɛ zuŋɔ bɛ ni kana ti da bɛ ku yoma, di so ka n niŋ ti ba maa. Bia lan kana la, n niŋ ti ba. A mi a bɛ o, n beni o, n kani o, n niŋ ti ba. N niŋ ti ti. Oi. A bi nyɛ mali noya. Zuŋɔ bun yɔri ti ya maa ka yi mali noya. Chamiya, kulinya, di chaŋ dimiya bindirigu yaa. Niŋ shɛli ti ma Naawuni ya niŋ. Niŋ, niŋ, niŋ. Yaa di niŋ, To, na ce muku, kowa ya samu kudi, yanzu za a karasa da ku gaba. Yanda fiye ga wanda kuka samu. Kun ji ko? Kun ji? To, babban jama'a shi ne wannan. Daga yau abinda kuke so za ku ambaci sunan shi. Ku so ku samu kudi yadda kuka ga dama. Shi yasa kowa ya kamaci ya yi yadda za mu yi in ka yi guda ka wuce ka biyo ni. Jama'a jeja, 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 hai, jama'a jeja, jama'a jeja, kai. Saha shɛli ka kuɣili ma ka n yɛl o ya shee n-nyɛ ya pɔi. Ka di zuɣu yi mini kaŋ maa ni m bɔri ni ti dii chaŋ ti dii n-ti niŋ wula n-ti kpahi ka m baŋ na bɔri m be wula Ti daba ayi. Na. Yiŋ maa be wula. Na. Ka wula n-nyɛ li? Ka bɔhi mi ti nyo gungul la. Ti na lee ti chanimi. Dee n ŋɔya ka a nya biɛla ya n mali zani na kpe biɛla n ŋɔya hali ni ʒiya ŋɔ gba n di yɛliya yuŋ ŋɔ n naan kana ti nya Alaafee. Ɛɛn alaafee a yuunimi ya zuŋɔ a bi lahi yi kuli bihi ŋɔ maa ka a ku chani doli saha shɛli kam di chani n-nyɛ kaman din bi din ka anfaani to a mi nya a yɛn zaŋ a maŋ tabili bihi ŋɔ maa a ti fiili mi tabili tinim ban bɔŋɔ maa hali ka a paai maŋ yuli booni yula gba Bambusa lana yoo awa ka aliheri m-bala. Aliheri n-nyɛ li. Sokam yɛla tafsiri ni. Ka lahi nyɛ n-kari paai aliheri ti ma. A nyɛ, a nyɛ, a nyɛ, a nyɛ ban bi shɛba ban doli ma ŋɔ maa. Dagbaŋ bɛ ni yɛli ni bia ŋun nuu viɛla, ŋuni n-samdi kpɛm dɔri. A mi a bɛ o? Bɛ ni beni ŋɔ maa, m mi n-ku be, n yi be luɣili kam zaa ha ka puhi ba tuma. Bɛ tumdimi, bɛ yɛn tumdimi ni bɔri shɛm. Di zuɣu n-chɛ ka n zaŋ ba pahi m maŋ zuɣu m-mali ba chani ni dayili maa ka ti ti nyuri maa. Di mi pala samli ka ti nyura, ti nyurimi ka yɔra. Di mi n-nyɛ bɛ ni zaŋ ba pahi m maŋ zuɣu maa ka di yi biɛra yaa. M min a ni yi ku chani maa, ti ni daa chani maa, di daa biɛri ti dimba. Di mi pala yuun ŋɔ ka ʒiɛɣu ni bɛ zuɣu ka n ʒiri ba chana. Yuun la kawana n daa beni ka bɛ mali kɔɣiri dam ka ka ʒiɛɣu bi niŋ maa. Yuun maa zaa kawana dam bɛ nyurimi ka ʒiɛɣu dam bɛ nyurimi. To n yɛn yɛla ni a maa nyɛ a bahila yoli kpɛma a mi la lihima lihima yɛma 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 o n kpim maa o n kpim maa Tori chia ŋun yɛn kpi tori zo yaa din ti doli di nyaaŋa yaa ti ni nu kani din ti doli di nyaaŋa ti nu kani N-ŋɔya. Nyama maŋmaŋ a kɔba ni waa waa shɛm. Di ka yi tɔɣi shɛli, di ka yi tɔɣi shɛli ka n baŋ ya. Nyin gba maŋmaŋ bahila yoli ka ʒiya ŋɔ, Dagbaŋ mi ya ni niriba na ʒi m-bahi yoli ka baŋ naɣila so m-baŋ tɔɣisa. Nyin gba bahila yoli ka ʒiya ŋɔ, gari ka di chani. O ni bi lahi ʒiri a chani maa zuɣu ka a yɛn baŋ ni maa bahi nyin gba bahila yoli ka ʒiya ŋɔ. A mi ya bɛ o. Gari ka ti chaŋ. An na da tura an na da tura yin gilo ne an na yin gilo. Gari ka ti chaŋ. Gasa ni fa an to an to luhu ne. An na na tura an ta han juŋ yin gilo ne. Gari ka ti chaŋ. Bin ŋun bin tabi ma. Wo bin gba bia. Gari ka ti chaŋ. Timi timi kun ya. Yan kim ma. Chɛliya ti Easy. A baaba kooli ma yɛli ni di be ka niriba kooli Tamale nim kooli o mi yɛli ni n chɛla a yubu ta ka a mali loorinima n guuri gindi n saɣindi niriba binyɛra Tamale naan zuɣu ka puhi ka puhi ba sakoro ŋɔ tibu maa mi n di gba man gba yɛli ti n kɔŋko dibu ka yi kuli beni kpaikpai ka puhi zaa. To amaa a nya din beni, eh, niŋ ma aduwa. Ŋun o aya a ba maa maŋmaŋ o ni be nimaani mali sirili maa, ŋun lee ti bo nimaani. M ma, maa kɔbili n-chɛ o chaŋ nimaani. A nya ya, shee je kam ni niŋ a tamali mini niŋ o. Ka ŋɔya ni bi chɛ a saɣim laɣiri ŋɔ maa, ŋun lee lee saɣim li. Hal man kalinsi nyaaŋa, a yɛn dila laɣiri hal nti kpi. A mi n-kum, a mi n-kum kum din dahin shɛli n-kani. Niŋ ma alɔbo, hal sooja bia ka a nya loori zaŋ nyɛ o nyin nya n-ku. Man nya n-ku o. Bo, bo, bɔɣa bi yɛn niŋ, bɔɣa bi yɛn niŋ, bari n su tamali ka di beni. Lala ka kulikuli so ku be taɣim, ka o daa bibigi soojanima ayi buu, ka bɛ daa kir o labi. Naawuni zuɣu bɛ ni daa yɛr o yɛtɔɣa yaa, kaman ti ni o naan zuɣu pɔhim daa yɛn ʒiɛg o la tuuni zuɣu. Bɛ yɛr o yɛtɔɣa ka a ti o, di bi ŋmani ŋuna. Shɛhi cham ti nya afaji ni duhiri loori shɛli. Naa ti ku chana eh ma. Naa ti o bela tooni ka ti ka ti doli o. So n bɔri ni kaman ti lan chana ka m be tooni ka bɛ doli ma. To kul lihi ma. Kul lihimi ya ŋɔ zaa. N ku bɔhi loori shɛli din na ku tuui kpɛna ya ŋɔ first. Ka di liɣiri gari loorinima maa zaa liɣiri, ka a yɛli ma. Laa. Eeh. Ma. Ma. Yes. Ma yimo yaaŋa ti di shila. Ma a nyɛ yaa. Ma ni ku bɔri loori shɛli ma n pun mili la n suhu ni. A pun mili mi bo? N pun mili la n suhu ni. Ka to bɔhindi naɣiri. Naa tuma maa, m mili loori maa, o zuŋɔ ŋuna ka a saha ka m mili li. Ma chɛ ka wum yɛtɔɣa ŋɔ ka yi pam. Ka biɛla. A mili viɛnyɛla? N mili li, m mili li pam. Chɛ ka wum Amaa ŋɔ yaa, a chaŋ! M bɔri ni n chaŋla a faabila a yiŋ suuna la ni ka labina. To di zuɣu eh, Sasa, niŋ ka ka yɔɣi flowers maa yaa. Sasko! Sasko! Sasa, ni ni chɛ ka a yina ti yɔɣi flowers maa. N ŋɔya. A nini ni ka n yɛli maa. Ya n ŋɔya. Ka daa nini ni ku ʒiya ŋɔ maa. Biɛɣu yi neegi, nyin bi mi a ni yɛn tɛhi shɛm bee a ni yɛn gbaai shɛm ka a bukaata A ni kul zuɣu n-zuɣu n-ʒiya shɛm ŋɔ maa, nyin ka tɛha ni biɛɣu neegi ka a gba ku yina n-zo n-gili m-baŋ a ni yɛn niŋ shɛm n-nyɛla N ti zaŋ mali a maŋa maa ʒiya shɛm. Ku nyɛ maa ʒiya shɛm. A ni ku deei n zuɣu zuɣu ʒiya shɛm ŋɔ maa tɛha bi mala. Tɛha bi mala. A tabi sunanim chandi yɛla m-bɔra. Ka faabila ka ti mini o ku be luɣ yini ŋɔ, ka o mali suna ka nir haba, ka nir ku tooi kpe li. Yinim mi biɛhigu. Ya nyinim mi biɛhigu. Man ʒi biɛhigu. Bia ŋɔ ni ʒi ʒi shɛli ŋɔ, dahina ka ti lee dɔɣi pa o zuɣu. Dahina ka ti lee dɔɣi pa o zuɣu. Ka a shɛli ti bɛn dɔɣi, ti bi lee dɔɣi. Ka mani yɛli bee nyin bi nyɛli mi. Zuŋɔ yuma ala m-bala maa, n-ŋɔ ti ni bi nya bia pa o zuɣu. N-ŋɔ ti zo bihi ni bi pahi bibanahi pa o zuɣu. Amaa. N deei dini. Kpɛm duu ti tooi kom nyu. Yaa kpɛ duu ti tooi kom nyu. Shɛba kom nyubu m-bala. Nyama yɛn yɛli a mi yaa, eh? Biɛɣu yi lan neei, a nya loori ŋɔ maa paɣibu, a nya duu ŋɔ milibu, ni dundɔŋ ni kolibu. Ni wula ni saɣiri duu ŋɔ zaa kolibu ni di milibu ni fulaawaasi maa yɔɣibu nyini n-su li. Mama m-pun yɛli a tuma nyɛla. Laɣipiɛliga n-kuna. Bia maa nuu ka di zaɣ shɛli ni. Yɛi niŋ mi yuu. N yi dani n-nya. Laɣipiɛliga m-bɔŋɔ. M mi mi ni a yuri m puuni ka a niŋdi di zaa. Laɣipiɛliga m-beni. Doo mini doo binshɛɣu tuuni n-kani ka doo ku tooi tum ti o paɣa. Asia ka ti ti mali bia bɛ o ka o suhu ti paagi o. Laɣipiɛliga n-kuna. N ŋɔya ka o zooi maa, a yi mali bia, a zaŋla bia maa leei a baao dundɔŋ ni. Chɛ ka o chaŋ shikuru. O chaŋ shikuru maa viɛnyɛla, o yi ʒiya shikuru maa yɛla m-be o suhu ni, ka o tɛhiri suhi biɛɣu ni din sa yɛn gbubi o ka din gbubi ma ŋɔ. Shikuru bila m-bala, di tu ka o yi shikuru kuna nti ʒimi n-karinda, m-bɔhindi baŋsim maa pahira. A ni bi chaŋ shikuru maa, a bi nya din be a shɛm bee a bi mi. Bi chaŋ shikuru maa din chɛ ka a ʒi a ni ʒi ʒi shɛli ŋɔ maa a bi nya a ni ʒiya shɛm to chɛli bia maa ka o chaŋ o shikuru. Ma chaɣ n deega. M ma, naa zo m-baai dolisi ma mi. N nyɛla zabiri mi. Wula? Ban dee ku bem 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 nti kuli duhi loori ŋɔ nti yɛn zani m baai gbeeni ma mi. Hali man ma ŋɔ. M baai ka bɛ a tam mi. M mi ku ka ka a ku mirigi a nini a ni ʒiya ŋɔ chɔi n kuli yuuni ma. Ka n ka n kana ti nti zaŋ n girlfriend ka ti ka ti ŋmaligi gari. Sasa. O biɛrim biɛni. Di chɛ ka bia maa yɛla muɣisa. A shɛli yɛn dɔɣi bia ka lahi je o, a mi nyɛla. N ŋɔya Ka di kari mi, ma din ka o nya ŋɔ maa, ma ŋuni n-nyɛ a ni gbeeni o, ka yɛli ni o yi do loori maa na ti zali ni a gbeeni o mi. Ka n yɛli a gba yi bɔra ka a yuli ti bo n-daa loori n-duhira n-je vuri. N mi la ni duɣiri ka a diri la, a di nyɛla biɛɣu neei ka a paɣi ŋmana. Don yɛlimaŋli maa yi yi daa kuna di wumdi ma mi. Ti zo biɛɣu la neei ka a koli dundɔŋ maa ka koli duu ŋɔ ka mili ka yi nti paɣi a loori. A yi paɣi loori maa ka yɔɣi fulaawasinima maa di naai maa ka naan kpɛna nti nyu a koko. Saha ti yɛn naai li, bia maa daa koko maa na ka a mi ka yiŋ chana a ni chaŋ a sunanim ni a mi bɛ o. Laɣ niɛm, laɣ piɛligi m-beni, Ka naan ka tɛha zuɣu ka a zuɣu tum n zuɣu. Biɛɣu yi neegi, a tab zɔrimi ginda bɛ ni yɛn niŋ shɛm, n gba nya biɛla niŋ bɛ nuu ni, ka gba be ka n ni be shɛm ŋɔ. Di zaŋ ti o. Di yɛla bi tɛha la. Shee a chani ginda a tab sunanim ni, n yɛn chaŋla di m ba mini suna. Yiɣisi chaŋ! Hmm. Kpɛna saha yiɣi suna ni yiɣisima. Chɛba. Maa yaa ni ko nyuri maa doo. Eh? Dimiya, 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 dimiya lafiɛligi n kuna. Dimiya, dimiya, dimiya lafiɛligi n kuna. Aji-Sharatu, Ajiya Latifa. Dimiya, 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 dimiya lafiɛligi n kuna. Dimiya, dimiya, dimiya lafiɛligi n kuna. Aji Saada, Ajiya Dondiba, ni Aji Nayaba. Dimiya, dimiya, dimiya lafiɛligi n kuna. Dimiya, dimiya, dimiya lafiɛligi n kuna. Lafiɛligi n kuna, yɛli niŋ mi yuu. Lafiɛligi n bɔŋɔ, di bi diri ka gɔri chenji yɛla. Lafiɛligi n Lafiɛliga. Laɣinniɛm. Lafiɛliga. Laɣinniɛm. Lafiɛliga. Laɣinniɛm. Aji Sharatu, lafiɛligi n bɛni, laɣinniɛm, laɣiniŋ maa yuu. Aji Latifa, laɣinniɛm, lafiɛligi n bɛni, laɣisam maa yuu. Aji Saada, lafiɛliga, laɣinniɛm, niri nyɛla yoli, laɣisam maa yuu. N ni mali fiila shɛli ni m bɔhi ya nyɛli. N di bɔrimi ni m bɔhi ya nya yi zaɣ yino kam ni nya ariziki maa, yi ni zaŋdi ku bukaata shɛli. Ni yi mali nia shɛli ni yi zaŋ ariziki maa n-ku, n di bɔri ni yi zaɣ yino kam chɛ ka m baŋ. Ka shiri baŋ kaman ariziki shɛli yi ni nya maa, yi suhu piɛli di zuɣu. M bahi yi zaa noli. Laɣipiɛliga! Laɣinniɛm! Laɣipiɛliga! Laɣinniɛm! To, din ŋuna n-kpɛma, ti yuli a ninni. Mana n-deei suhu. Yɛlimaŋli, man ku lan tooi tɔɣisi ariziki maa ni ku ma bukaata shɛli. N tɛha yuuni ŋɔ alahiʒi ayaani ni ku zali pileen dibayi n-ye diɛlinim noli m-pali li. Dimiya, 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 dimiya laɣipiɛligi n-kuna. Ka di nyɛla man ŋun ʒiya ŋɔ kɔbili ni. Laɣipiɛligi n-kuna, yɛi niŋ mi yuu. Ka chɛ ni kum yihiŋ kuli bahi tiŋ maa tiŋgbani ni. Bihi ni ninkura zaa, sokam dima, sɔri lan chaŋ puuni. A nya ŋɔ, liɣiri nyaɣisim nyɛla dini shee dibu. Laɣipiɛliga! Laɣinniɛm! Laɣipiɛliga! Laɣinniɛm! Laɣipiɛliga! Laɣinniɛm! Laɣipiɛliga n-kuna, yɛi niŋ mi yuu. To ka n kpɛm maa ni pun yɛli maa, Ti piligu ʒiya, n daa yɛn mali nia ni n chaŋ wurim n ya kpabiya ka tooi niŋ jirambiisanim zali ni. Man daa zaŋ ya chaŋ ni di yoobu dali. Pumpɔŋɔ m ma ba, man nia ni nyɛ shɛli, kamani yi ŋɔ tiŋkpan bibihi maa, irin bilipiɛla, saɣinari guuya pulonima maa, to dinnim ka m bɔri ni n yoogi ashibtinima ka zali loori bihi nimaani kamani ninkuri shɛba ban bi tooi chani la. Bɛ ni yɛn biɛɣu yɛn chaŋ shɛli polo ka di tooi kpuɣi ba chaŋ n-ti amaa nia ni na nyɛ shɛli m-bɔŋɔ. Dimiya, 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 laɣipiɛliga n-kuna. Laɣipiɛliga. Laɣinniɛm. Laɣipiɛliga. Laɣinniɛm. Laɣipiɛliga. Laɣinniɛm. Mani a ʒiya nayaba, di niŋ ma nyaɣisim pam ni n ni chaŋ n ya kariga nti tum tuun shɛli ŋɔ. Mani m-me shikuriti n-zaŋ ba ʒili. Bia kam bɛ chɛla puri ni ka chaŋ ti bɔhim karim baŋsim. Ka bɛ lan yɛli ma ni bɛ bɔrila ashibiti. Ni kɔnyuri suŋ. Man nia ni pa nyɛ shɛli bɛ ni yɛli ni bɛ bɔrila ashibiti ni kɔnyuri suŋ ŋɔ, ka m bɔri ni n niŋ li zali n ya karilinima, ka alaafee ka di kana n ya karigi naai, ka bɛ lan tom n ba ni baŋ shikuru baŋsim ban la yɛn nya alaafee n-lan nya kɔnyuri suŋ. Laɣipiɛliga! Laɣipiɛliga! Aʒiina yaba, dimiya, dimiya, dimiya laɣipiɛliga n-kuna. Laɣipiɛliga! Laɣiniɛm! Laɣipiɛliga! Laɣiniɛm! Aʒi saada, dimiya, dimiya, dimiya laɣipiɛliga n-kuna. Sokam lahi ʒisi bee saani ma ni zaŋ laɣiri ŋɔ tum tuun shɛli. Lala laɣiri ŋɔ maa sokam mi ka mani ajiya saada ka n zaŋ li me jiŋa gili tiŋkpaŋ kam. Lala noo ka n lahi mali nia ni n zaŋ li me jiŋ titali kamani ti zaɣimi jiŋ ŋɔ ti tibu. Dimiya laɣipiɛligi n-kuna, dimiya, dimiya, dimiya laɣipiɛligi n-kuna. Laɣipiɛliga! Laɣiniɛm! Laɣipiɛligi n-kuna, yɛi niŋmi yuu. Laɣipiɛliga! Laɣipiɛligi m-bɔŋɔ. Laɣiniɛm! Laɣipiɛliga! Laɣiniɛm! Laɣipiɛliga! Laɣiniɛm! Mama ŋuna ni pun niŋ shɛli yi pun mi li. N ya naya daa maa, pumpɔŋɔ mi zaa nyɛ din niŋ shɛm. Ni kpam mali naya daa maa, sunsɔŋnim gba yaa ni n-kaai ti mali bɛ daa ti ba. Pumpɔŋɔ sunsɔŋ daa maa ka m pa niŋdi nia ni n chaŋ ti mali ti ba. Laɣipiɛliga! Dimiya laɣipiɛliga n-kuna. Laɣipiɛliga! Dimiya, dimiya, Laɣipiɛliga! dimiya laɣipiɛliga n-kuna. Laɣipiɛliga! Laɣipiɛliga! To, Laɣipiɛliga mi daa m-bɔŋɔ. mi ma ka n lora wɔbili, to zuɣu nyamiya n chandi. Di zuɣu ma ni mali niya shɛli ni n niŋ ni ku ʒiya tam shɛli ŋɔ, ban ku duŋ du ashibiti ni ka ka alaafee, ban luɣi wɔbili, ban ban eh, ban ban mali bɔɣu ni gbali. M malila niya ni n zaŋ laɣiri ŋɔ n-tiri bɛ zaa ka bɛ zaa nya alaafee ka ni ku nya alaafee zaya ŋɔ maa. Laɣipiɛliga! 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 N suhiri m ma noli bia ni daa yɛli maa ni ŋunkam yɛn ni bira ʒɛri bi nyaɣisa o ma n-ʒi li duɣibu, shira yɛlimaŋli o ma n-ʒi li duɣibu ka chɛ ŋunkam yɛn ni laɣiri bi nyaɣisa o bi nyɛlimi din tahili ka o yɛn ni di bi nyaɣisa ka laɣiri ŋɔ ni ku kpe ti ka ti zaŋ li ku bukaata shɛŋa ŋɔ maa ka na yɛn ku ka ni na tum tuun shɛli ŋɔ ka chɛ n daa da n ya Gushɛɣu palli daa bi viɛla Ka loorinima, a yɛn kpe loori kana Gushɛɣu, n-yi Gushɛɣu kana ya ŋɔ bee a yɛn kpe ya ŋɔ n-chaŋ Gushɛɣu, a wahala nyɔŋ di zaa ŋɔ. Baasinima maa di gari pihita ka n tooi chɛ ba. Din na gam ka bɛ tom yɛli ma ni n na bi naagi, ka m bɔhi ba ya dini n-nyɛ dini, nandaamba maa laɣ ʒɛri ʒɛriʒɛri beni, binshɛɣu kam bindira beni ka laɣiri baani, ka n yo nandaamba daa. Mani ŋɔ, mani Hajia Asi, mani n-yɛli ba, ŋun kam yi yiŋa n-kpɛri daa ni, ŋun gam chaŋ nti di o bɔri o ni bɔri shinkaafa bo ka o bɔra nimdi ka o ŋmaai kuli chinchina, namdanima, nachimbihi shɛba ban yiɣisina ka laɣiri maa. Faranja ka bɛ zuri maa, di nim ŋɔ zaa nyola chinchina shitɔri, sariti, binshɛɣu kam. Ŋun bɔra ka o pii paɣisaribila n-kpe daa maa ni n-piig o ni bɔri binshɛɣu kam ka bɛ niŋ amiliya. Di zaa ha, di zuɣu n-daa yɛlila ti yɛn naa maa, Ya bia ti lan wum ka bɛ ni tayiɣi zuya ba ŋmaam o bɔɣu mani ŋɔ. Mani Hajia Asi, mani daa zali lala zaligu. Dimiya laɣipiɛliga n-kuna. Dimiya, dimiya, dimiya laɣipiɛliga n-kuna. Laɣipiɛliga n-kuna. Yɛi niŋ mi. Laɣipiɛliga m-bɔŋɔ. Wa m-paɣi Naawuni ni ʒi ʒi shɛli zuŋɔ ŋɔ. Wa amaa m ma, a ʒiya a kpani m-bɔŋɔ. N sa a bɔɣu, a gbaai gba. M ka ba a zuɣu. N yɛm maa n karigu daa nyɛla mɔɣu ni. Amaa zuŋɔ, loori zami n-chani maa karigu loorinima gba ka ni loori. Amaa ni pun niŋ shɛli maa din ŋɔ je, n tatabo pa nyɛla ti be mɔɣu shɛli din doya guli ti ŋɔ. Naa Gaafara, mɔɣili maa mi nyɛla din yɛn be. Ka loori yiɣisi ya ŋɔ tamali ŋɔ zuŋɔ ka kpe maŋkarigu zuŋɔ nɔɔ ka wuntaŋ maani. Laɣipiɛliga, laɣipiɛliga, m mi nyɛla ŋun yɛn niŋ li a ʒe Saaratu a daalibarika ni. Nawuni ka n yɛri maa, n nyɛla ŋun yɛn beli ka loori yiɣisi ya ŋɔ n-kpe maŋkarigu ka lab n-di daa ka lab kpɛna. Dimiya laɣipiɛliga n-kuna. Dimiya, dimiya, dimiya laɣipiɛliga n-kuna. Laɣipiɛliga, Laɣipiɛliga n-kuna. Yi niŋ mi laɣipiɛliga m-bɔŋɔ. N ni zaa ku durimi nyɛli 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 nyɛli. Dama n daa ka noli ni ye yɛligu, amaa zuŋɔ mani yɛli ka di zaana. Dama lee ni yɛn ya kumbuŋ. Ku gbaai n ye tamili nti kpa kumbuŋ. Loori bi chana. Dama sabiligu ni n-tu kumbuŋ nim hali ti bi lahi mi bɛ ni turi ba shɛm, amaa zuŋɔ man deei li. N ku yɛn bela palli maa hali nti kpe daadam bia kam yili ni. Yili kam din mali mɔpilli ka m piligi li, m pili bɛ zaaha chɛmsi. Lapiɛliga, lapiɛliga, ŋun yɛli ni laɣirigu nyaɣisa, o bi nyɛhi li mi nya. Lapiɛliga, lapiɛliga. Dimiya laɣipiɛligi n-kuna, dimiya, dimiya, dimiya laɣipiɛligi n-kuna. Laɣipiɛliga, laɣipiɛliga, Laɣipiɛligi n-kuna, yi niŋ mi laɣipiɛligi m-bɔŋɔ. Piligu n na yɛn zaŋla m puhiri suŋ n-ti Hajiya Sharatu. Dama ŋuni n-nyɛ ti Bawusu n-yɛra ti boss. Di ʒiya ŋɔ n-yɛ savuligu palli daa kani. To amaa zuŋɔ n niŋla palli n-yɛrigi luɣili kam. Pɔi ka n ti yɛn yɛli yɛtɔɣa maa m bahi m maŋa yɛn labimi na a sani. A yɛliya ni a ya kumbuŋ a niŋla palli hali nti to ka di chɛri niriba yinsi. A niŋ palli maa a niŋ street lights to ba niŋla street lights n niŋ n gbaai eh from town hali ni nti to savuligu a n yɛli ni bunsi n siɣiri kuligi savuligu to man yoola bayi wata savuligu saha pa nyɛla bayi wata ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ ka tom da loori nima n yirigi savuligu zaa din ʒiya ŋɔ savuligu bia ninkurigu bi zaa so bi lahi chani tiŋa sokam kpɛrila loori to amaa n ni yɛli yaɣi di ti ŋmanila binshɛɣu A ni yɛn ya savuligu naa palli alikauli ni yɛn dala laŋ kurisa n-ti o ka o yiɣisi yɔŋɔ ni o chaŋ Ankara ka di ŋmanila ninpɔbbu ni neebu loori maa zɔbu kɔŋko. Laɣipiɛliga! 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 Dimiya laɣipiɛliga n-kuna. Dimiya! Dimiya! Dimiya laɣipiɛliga n-kuna. Laɣipiɛliga n-kuna, yɛi niŋ mi yuu. M-pɔŋɔ ni wum sokam zaaha noli ni ŋɔ, kpe ka ti yɛn zali ti zuŋɔ ʒii, ka bo dabisili n-labi nti tu. Laɣipiɛliga! Laɣipiɛliga! Ashisharatu, Ashiya Latifa. Dimiya, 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 dimiya laɣipiɛliga n-kuna. Dimiya, dimiya, dimiya laɣipiɛliga n-kuna. Ashisaada, Ashiya Dontira. Ni Ashinayaba. Dimiya, dimiya, dimiya laɣipiɛliga n-kuna. Dimiya, dimiya, dimiya laɣipiɛliga n-kuna. Laɣipiɛliga n-kuna, yi niŋ mi yuu. Laɣipiɛliga m-bɔŋɔ, di bi diri ka bɔhiri chenji yɛla. Laɣipiɛliga m-beni, yi saɣim mi yuu. Laɣipiɛliga n-kuna, yi dim yi maŋa, yi niŋ mi yuu. Haji Sharatu, laɣipiɛliga m-beni, lahi nɛm, lahi niŋ ma yuu. Haji Latifa, lahi nɛm, laɣipiɛliga m-beni, lahi saɣim ma yuu. Haji Saada, laɣipiɛliga, lahi nɛm, niri nyɛla yoli, lahi saɣim ma yuu. Haji Dondira, laɣipiɛliga, lahi nɛm, ya saɣim ma yuu, ya niŋ ma yuu. Haji Nayaba, laɣipiɛliga m-beni, laɣipiɛliga n-kuna, ya saɣim ma yuu, ya di ma yuu, kuli niŋ mi yuu. Laɣipiɛliga n-kuna, yi niŋ mi bela tuma. Ah, mo bela. A wum a ŋahibu ni kana maa. M mini o ni diri fiila maa bi wum. Ai, n ŋahibu kam na. O kamina kpe. Ka a bi boli ma ka n ti pu. Biɛrim wum ma yaɣa ka m bi tooi kul a na ka a ti pɔhi a ŋahibu maa. O ni lan kana maa, ma yɛtɔɣa gaŋ la ka o lan ʒina ti sɔŋ ma. Ni di be ka a baaba lan koolimi yɛl o ni o ni daa kooli yɛli ma ni n yɛl a ka a chɛ loorinima la duhibu maa, ni m bi tooi yɛl a. Ka di muɣisi m ba wula? A nya ya, a yɛla n zabiri tamali nima nti tabili ŋuna a ba maa maŋmaŋ. To o mi ni bi tinda, n yɛn chɛmi ka o kuna nti ʒi yiŋ o, ka dabili kam ŋun deeri baanjira laɣiri ka o su a baaba ni niŋ o lala. M ma niŋ o la. Nyama, Naawuni zuɣu ka shɛli a ni kul duhiri loorinima maa taɣiri maa, di ko n-zabiri ba. Man ni kpahi nti baŋ tamali nim shɛm ŋɔ maa, a yɛla m-biɛri ba. Bɛ daa bɔrila a ni kul be shɛm maa, amaa pumpɔŋɔ di ni niŋ ka di taɣi ti ti, ka a nya loori ŋɔ n-duɣi, n-nya loori ŋɔ n-duhi maa, di zabiri ba mi shɛm maa. M ma, ya di ŋuna din gɔŋsi nina ni maa. Ka chɛ a mi n-chɛ. Ka chɛ loori yaa m-be n-chɛ. Hali m ba yi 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 o gɔri yɔɣu ŋɔ paana ya ŋɔ zuɣu, ha? Yɛn zaŋla loori tuhi o soli n-ti kpuɣi o kana. Bɛ ni ti n-dol o sira shɛm. O bi mi ni bɛ ni sa traffic shɛli tiŋ puuni maa, ti na pili la din ŋme n-kabisi. Ti ni je ni ti kana ti paai luɣ shɛli polo ka di ʒiya ni ti zani na. Traffic a, bole n-nyɛ traffic? Ka m ba ŋun ti be luɣ shɛli polo ka ʒiya. Ka Chaananim daa kana nti niŋ li niŋ ma. Chaana. Ka yaɣa n-diri dahi. Ma chaana. Yaɣa n-diri dahi. Ma chaana. Ka a zaŋ loori ŋme n-wurim li m-bi chani ti booni Chaananim pia na ka bɛ ti niŋdi li. Biɛrim maa yaɣiya. Niŋ ma a yubu. Naawuni zuɣu niŋ ma a yubu. Ŋun ti daa yaŋ o mini o m-bala. Naawuni zuɣu m-baai a. N yɛn chɛmi ka o kuna nti ʒini yiŋ ŋɔ, ka ŋun deeri baanjira laɣiri ka o ti su a ba ni niŋ o lala. Biɛrim maa yaɣiya, n ku tooi yɛli shɛli. Ka chɛ, ka chɛ di jolɔf shɛli m ba ni zaŋ doli ma ŋɔ maa, o ku nyɛ n nasara. A yɛla n zabiri o. Ma ŋuna, jolɔfs kam ka a yi zaŋ doli ma, Di na mahi so ni ka n loori jolofs. Loori ŋun jolofs ka a yi zaŋ li jolofs maa, Naawuni zuɣu a ku gbaai a ku gbaai lahibali. Ai! Lapiɛliga. Laɣ niɛm. Lapiɛliga. Laɣ niɛm. Lapiɛliga. Laɣ niɛm. Lapiɛliga. Laɣ niɛm. To. Agent maa, ti agent maa ni ti tickets maa ni di niŋ ready amaa man yɛri ŋɔ man pun daŋ kpɛɣu n dini nuu ni because n dini maa n daŋ naabu. Di mi dabisili maa di nyɛla biɛɣuni di zuɣu ti ni ʒini ŋɔ yi bi lahi nya ma ban chaŋya. Naala ti ti kuna. Laɣipiɛliga! Laɣinyam! Laɣipiɛliga! Laɣinyam! Zubiɛɣu ni man sa n-yiɣisi ni yɛri ŋɔ yi bi lahi nya ma, naala ti ti lahi ʒini ŋ-ŋɔ ʒiya bee tangali mii zuɣu ka ti yɛn wumdi tab lahabali. M ma di niŋ ti nyaɣisim pam a ni yɛli maa. Naa maa yi dina maa, A pa shɛli biɛɣu ni yi ba nuu sa bi to yi dina, so ma yi daŋ tuuni ka yi ti naan deei yi dina maa. Ti yi lahi yɛn wum tab lahabali, Naa la tangali Shee ti zaa ti kulimina gba. Naa la ti ti yaa lan kulimina ka yaa lan ʒiri ka ti ʒiri. Laɣ piɛliga. Laɣ niɛm. Laɣ piɛliga. Laɣ niɛm. Salaam alaikum. Wa alaikum salam tula. Jamna. Ai. Ai kai gafara. Nema ai nema. Aba aja. Ma biɛhigu maa ka ti tiligi maa. Ka kpammi ka ti yuuna. Nema. A lihiri Naawuni ni baligi binshɛɣu ti a, dini ka n damdi tiŋ ŋɔ maa. Naa aja. Rama. Oi, n wum bolibu maa n suhu damya pam. Abba, abba, kai ta shɛli. Please wait for me outside. Young boy, how are you doing? Latifa. Oh, great. Lanyem, apiɛligim beni, dasamayu. Ulanta, bia ŋɔ maa n nya a yɛli silimiinsi. To ka Sani m-bala ŋɔ. sani m-bala sista bia m-bala maa. Accra ka ti chaŋ ti zaŋ o na. O ku wumdi binshɛɣu pahila silimiinsili maa. Aba. Ka ʒini viɛnyɛla maa bi ʒini viɛnyɛla. Oi, Asia ka nyin bɔŋɔ a ni ʒini tabili niri ka o lan deei o lan tooi vuhi. Ba fiili furi a yin ka a kana maa. Kasamayu, yadimayu. Oi, ashe hali nya pure water kpaali gba ni yu. Lapiɛligim beni, ye samayu. Lapiɛligim kuna, ye dim yima. Ye niŋmeyu. An yɛli maa ba maa mini la ko maŋa ashe alaafee ko. Ka ti ku gbaari luɣ shɛli yuŋ ti bi tooi dira. Ŋumbala maa ŋɔ a ti mali li mi zuɣu. Alaafee kom ŋuna di di kuli niŋla tabata ninsal zuɣu ni ni a nyuri. Bɛ yi nyuli gbaam baŋ ni di mali alaafee. O yi ʒiya ŋɔ ka nyuli pa taba oi. A bɛ yi nyuli pa taba ka di mali alaafee biɛni. Oi. Ka kpuɣi ma pia maa wa. Naawuni zuɣu a ni yɛli maa maa mini la pure water o. Oh. Aja naba suhu N maa ʒini pa. viɛnyɛla. N maa bi ʒiri firiji. A yi ka paai. Aba ka ni aja niriba ŋɔ ni ʒini tabila ka lan di a suhu lan ne. Ka yɛla a yi ni ata zuɣu ka n bɔla maa. Ni daa nya n zo maa wedding maa ni maa, n suhu daa gbaagi a pam. Din daa che ka n zaŋ namba maa ti a, yaa kpuɣili m ma maa. Di zuɣu n-che ka n daa zaŋ di zuɣu ka m bol a ni nti yɛl a n-nya ti yɛn gbaai li shɛm. Yɛlimaŋli n suhu gbaagi a pam ka n di bɔri ni m mini a simdi kana m mini a sunsuuni. Simli. Di zuɣu n-che ka m bol a maa. N ni bi zaɣisi ka a leegi n yidana. Ka ʒiya ka mani ka a bɔri ma. Ka yɛ a ba ʒiya ka n yɛltɔɣa m-bɔŋɔ a di taɣi ma shɛli. Ka nyini ka ŋun. M mini n tuzo m-beni ti ŋmani taba pam Naawuni zuɣu ka mani m-bala. To man ni mi m maŋ shɛm maa, man bi nya binshɛɣu din yɛn boli ma ni a yili ŋɔ ka a ti yɛri ma ŋɔ, a gabi ma, a gabila so zaŋ ti ma maa. Wula m bi mi a. Bɔ nyɛ ka wula bia nyɛ ma? M mi ka a daa deei n namba ka n nya amaa n ŋɔ so ka a zaŋ ti ma maa, man oo ka. Chɛ ka n yɛl a yɛtɔɣ shɛli. Ba ka zo mi n-nyɛ ma, ka bia mi n-nyɛ ma. A yi di daa shɛli ni daa nya ma, n first day m-bala ka n daa nya ma. N na ʒi n-kɔna ti chirigi. N dama ka m baŋ ni a ni tooi bi mi nira ka ti nyu ka a suhu gbaag o. Ni daa nya ma, n suhu daa gbaag a pam ka n kɔŋ ma ka o tooi o. Ba maa mi ni ku saɣi yɛl li ti so. Di ni chaɣi ti yɛra tari maa. Di zuɣu lala yɛtɔɣa maa zuɣu n suhu gbaagi a pam. M bo ni a ni bi bɔri ni bi zaɣisi ka a leegi n yidana. Laɣiri maa mi beni. N suhu ni bɔri shɛli ka niŋda. Dunia yaaŋa zuɣu n ni bɔri ni n niŋ shɛm din ka niŋda. Di zuɣu m bɔrimi ni a leegi n yidana ka n zaŋ laɣiri maa n-chɛri a ka a niŋdi a yubu. N suhu pahi suhu. Lihim yɛtɔɣ shɛli ni yɛra maa, lihim di zuɣu. N suhu gbaagi. Aisha, a ni yɛli shɛm maa wumya. Amaa ti ma saha biɛla ka n tɛhiri o. Ti ma saha biɛla. Doo n-nyɛ a, n ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, a mi di nyaŋ a. Di ni yɛn kul tɛhi ma ka di pa taali. Hal a kuli zaŋ chaŋ dali ka n bi wum lahibali ni ku o. Amaa m bɔri ni a yɛn ti ma lahibali ka di nyɛla ii n saɣi li. Nyin dee saɣi ti ma a puhibili suhu buɣim maa ni yɛl a ma ni naa maa ka yɛtɔɣ shɛli lan pahi. N suhu n-ku gbaagi ka bi shɛba maa gba mi ni laɣiri beni. Laɣiri maa m mali li. M bɔri ni a di li, m bɔri ni laɣiri maa n zaŋ li jɛri ka a di li. Di zuɣu a mi.